Сунжӕйы цӕрджытӕ сӕ хиды сӕрты алы къахдзӕф дӕр хъавгӕйӕ кӕнынц. Цӕугӕдоны фаллаг фарс хи хӕдзӕрттӕ бирӕ ис. Ӕрвылбон сӕ бахъӕуы хидыл цӕуын. Йӕ уавӕр цӕрджыты тыхсын кӕны. Цы бон ныккӕлдзӕн, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Хъӕуы цӕрджытимӕ ӕмӕ администрацийы кусджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Цы дзурынц адӕм ӕмӕ куыд кусынц фарста аиуварс кӕныныл районы хицауад, уый базондзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгмӕ бакӕсгӕйӕ. Доны сӕрты алы бон дӕр тӕрсгӕйӕ, ныр фондз азӕй фылдӕр Сунжӕйы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц сӕ хид цы уавӕрмӕ ӕрцыд, уымӕй. Доны фаллаг фарс бирӕ адӕм дарынц сӕ фос, ис дзы фермӕтӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы хидӕй пайда кӕнынц ӕфсад полигонтӕм цӕугӕйӕ. Уӕззау ӕфсӕддон хӕдтулгӕтӕй бынтондӕр ныппырх. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ фермер дӕн ӕмӕ мӕн хъӕуы ӕмӕ мӕнӕн саразут. Нӕ, хъӕуы 15 мин адӕймаг сӕры. Алкӕй дӕр хъӕуы. Алчидӕр дзы хизы ӕмӕ алчидӕр пайда кӕны. Ӕмӕ ис тынг зӕллаг хабары уавӕры ис хид. Кӕд ныккӕлджи, уый бӕрӕг нӕу. Ӕмӕ цалынмӕ знаггад ӕрцӕуа, мӕстӕй иууылдӕр зӕгъын, ничи дам ницы зыдта. Куыннӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕй дӕр журӕм, визам иунӕгӕй лӕууын, фӕлӕ любой адӕймаг дӕр уыцы хъӕуы уыцы хиды дзыхӕй тыхсы. Цы кусинаг уыд уыцы хид, уый уже бакуыста. Йӕ хъӕуы йӕ солсӕг кӕнын. Солсӕг кӕнын дӕр йӕ нал хъӕуы, фӕлӕ йӕ хъӕуы баивын. Уже уымӕн солсӕг кӕнӕн нал и. Хиды фаллаг фарс ис спортивон фӕз, алы бон дӕр уырдӕм фӕцӕуы хъӕуы фӕсивӕд. Сӕрды та ацы ран сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц тӕвдбон сӕхи найынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзӕр боныхъӕд дӕр хидыл йӕ фӕд уадзы. Къӕвдатӕ куы вӕййы, уӕд дон тынг раивылы. Мӕ йын йӕ хидмӕ схӕццӕ вӕййы почти дон. Мӕ йын йӕ чидӕр цъӕлис усы балкӕтӕ йӕ бонмӕ ссӕвӕдонмӕ сӕ ӕркалой. Хид хауы Горӕтгӕрон районы администрацимӕ. Хъӕуы хицауад раджы арвыстой хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Курынц, цӕмӕй сын ног хид саразой. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дзуаппмӕ. Хидмӕ базилын хъӕуы гыццыл фӕрӕзтӕй нӕ хъӕуы, ӕмӕ районы уыцы фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй йӕм базилой ӕмӕ йӕ бацалцӕг кӕной. Ӕмӕ йӕ куыд нӕ бон у, афтӕ йӕ программӕтӕм фтауӕм, цӕмӕй йӕм федералон фӕрӕзты руаджы йӕ бацалцӕг кӕнӕм. Ахӕм фӕндтӕ нӕм и ӕмӕ сӕ кӕд нӕм, кӕд нын бантыса, уӕд дзы спайда кӕндзыстӕм, цӕмӕй федералон ӕхцатӕм фӕрӕзтӕй конд ӕрцӕуа уыцы фӕндаг ӕмӕ хид. Ой. Горӕтгӕрон администраци фарста алыг кӕныныл архайы ӕмӕ цалынмӕ хицауад ӕхцайы фӕрӕзтӕ агуры, уӕдмӕ хид дургай згъӕлы. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.